ahi zong mimal kim khat ciat a dingin hih Lai Siangtho in phawksak kik ngiat ta hen. Tun i vekin mate ki-apna khat, mimal mahmah zong mate ki-apna khat i vekin nei nuam hangin ah, pawlkhatte ahih leh mate haksatna, lunggimna, lunglenna cih khawng tawh zong mate biakinn zuan tampi om ding, khat le khat zong i Goliath kibang lo thei maw. In ei i mimal mahmah zong mate ki-ap dingin zawn nuam ing in ah, tua ciang a tawpna mate ken khup ning in i vekin mate ki-apna hun khempeuh apna nei khawm ni. Itna sang bel tawh hong it a nungta kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung ei Pa aw, nangman nong ompihnate hangin lungdam ung. Tuni in na mi siangthote nangman nong thawhkiksak, aw na hoihnate Topa nangman nong muhkiksak zel manin lungdam thu kong ko uh hi. Lungdam ung ei Topa Pasian, na biakinn siangtho ah Topa mimal hizah bangin Topa nangmah phat thei dingin cidamna nong piak manin lungdam ung. Mailam ka nuntaknate mahmah uh zong nangman kithuahpih giat in. Lungdam ung ei Pa aw, na hoihnate nangman musak kik zel na hih manin nuam un, na min kong pahtawi uh hi. Itna sang belh tawh hong it a nungta kong biak uh Topa Pasian, Pa aw, lungdam ung ei, nangman kal khat sung tawntung sepna, bawlna, vakna, ciahna tek panin nangman nong kem a, tuni in na thawhkik ni nipi siangthote Topa ka muh ngei nai lo thupha tampite nong muhkiksak manin zong lungdam ung. Nangmah bia ding, phat dinga hong pai na ta mimal kim hizah bang nangman nong kaihkhop manin zong lungdam ung. Tuni in Topa Pasian, na mainuai ah Topa kong ki-apnate uh Topa nangman na mi siangthote ki-apna, na mi siangthote ngetna thumna bangin Topa nong dawn ding zong na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni in Topa Pasian, na min tawh hun ngelna khempeuh ah Pa Pasian nangman buaina haksatnate um het loin a patna a pan a laizang a tawpna dongin Topa nangman nuamtakin nong ngualzawhpih ding unin ka hun ka vai khempeuh uh sihna ngualzo a thokik Nazareth khuami Jesu min suangin thu ngenin ki-ap ung, sang kong biak Pa Pasian aw. Amen. I hunte bulletin bangin paito ni. Hih lai-ah mate Sunday school te um lo hi vakin mate, i sumpi donna hin sumpi ap ding mate, sumpi ap dingte in zom le maw. Khai le, sumpi apna nei ni maw. Itna hehpihna tawh kidim a nungta vanglian ka Pasian, Topa, nangma hoihna le itnate kote adingin kicing zel a, ni khat khit ni khat, hun khat khit hun khatte zo toto in, tuni nangma thawhkik ni siangtho nite mah zong hun manpha na tatsa mi hizah bang hong zangsak na hih manin lungdamin na min kong phat uh hi. Topa Pasian, tuni in nangmah bia ding pai dingin kong pai laitakun ka pumpi uh, ka kha uh le ka lungsim bek uh hi loin nangma kiang pana hong pai nong piaksa thuphate sung pan nangma adingin kong khenkhiat uh sawma khatte ahi zongin, cikpiatnate ahi zongin, mission fund-te le building fund-te khempeuh nangma khutkuang muanhuai sungah kong ap hi. Topa Pasian, nangman hong zeksak, hong zatsak inla, na ngam le na lei ading hong hisak ngiat ta in. Hong piakhia khut le ban, innkuan le mimal adingin nangma kiang pana hong pai na thuphate a thakin a sanna uh hong hisak ciat ta in. Na hehpihna phatin Jesu min suangin nangma khutkuang muanhuai sungah kong ap hi, Pa Pasian aw. Amen. Hello, tuni online pana le biakinn ah kikhawm mimal kim khat ciat Jesu min tawh kong muak uh hi. Tuni lungdam kohna ding le thuzaksaknate hong tangko nung. Thungetna i phawk ciat ding, biakinn thak a ding, khozinte, ngamdang a le US ngamkek tuamtuam a nasemte ding, i nasepna ciat ah sangnaupangte, khangnote le khangthakte le a tuamtuam i phawk bangbang hi ding hi. Tuka weekend sungin ah siapa, sianu le Sunday School siamahte Virginia ngamkek le Washington DC ah thathak la khop hun nuamtak va nei thei uh hi. Pasian minthanna hi ta hen. Mailam ah tanote ading na hoih tampi a sepzawh semsem nang lungsim pumpi le khano suakna thupha hong hi ta hen. Tuni lungdam kohna ding le thuzaksakna teng tua teng hi. I hunte bulletin bangin zomto ni. Lungdam. Bye bye. Thuzaksakna tomtia na i cianga sum dongte zong dongdong lai maw? Ina, thungetna phawk ding cina dena media te nong zaksak mah bangina, hih i bulletin na maw, i bulletin na omsa mah bangina a masa ina i biakinn project a ding cina, tua zong thungetna ah nakpi takina kisam lai hih manina khat veivei ciang mihingte kingaklah kha zel ahi zongina Topan i pawlpi a ding a hoih penpen hong gelsak nadingina thungetna phawk ciat ni ci a thakina kiphawksak kik hang. Tua khit tak ciangina khualzinte le ngamdang le US gamke khualzinte maw, tulaitak ahi a zin siapa ahi zongin sianu ahi zongina Sunday school sangnaupangte a dingina Sunday school sang siamahte maw a zinkhiate a ding tua zong thungetna i phawk ding hanga. Tua khit tak ciangina, i nasepna ciat cina, i nasepna ciat mah hong senpi le, mete innkuan hong senpi ding, innkuan hong senpi le zong, i pawlpi hong senpi ding hi mawk ahih manina, i mimal i nasepna ciat zong a senpi bek hi loina nuam a sa ngiat a, mete i hom theih ngiat nading le nasep nei nai lote a ding zong thungetna phawk ciat ni. Tua khit ciangina i muan i suan mahmah hi sangnaupangte ahi zongina, khangnote le i tate a dingin zong thungetna phawk ni in. Tua banah a tuamtuam a cihna sungah zong i Kawlngam a ding maw, i Kawlngam a ding zong i pianna i gam ahih manina, i Kawlngam pen tun bang a kigen bang ahih leh, December kha hi leh kiteelna om kik ding cih khawng zong, huzap khawng ngingnging ta maw, ahi zongina tuate khempeuh eite i thangui thatang tawh hih zawh dih lo mate, thungetna mah tawh hih teng paninah eite mah inah vei kei leng kuan vei ding mate, eite mah inah thu i ngetsak kei leh kuan thu ngetsak ding hi mawk ahih maninah tuninah tua teng khempeuh le ei i phawk bangbang thu ngen khawm nuam, Pasian mai-ah kiko khawm nuam ahih maninah Pasian i zahtakna in i vekpi ning dinginah thu ngen khawm ni inah a tawpna ah keiman hong khup ning cih hih lai mun paninah Jesu min tawh a kizawn hi hang. Thu ngen khawm ni. Topa Pasian lungdam ung ei. kha khat khit kha khat Topa hong tonpih in thupha nong piak manin ah na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Topa Pasian, a diakin ah tuni tuhun laitak mah zong Topa Pasian, nangma hehpihna hangin khatvei na tate biakinn ah Topa Pasian, nangmah bia thei ding, nangmah phat thei dingin ah Topa Pasian, ka nuntaknate hong kawmin Topa Pasian, hun manpha khat hong ngahsak Topa nangmah na hih manin ah na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh tang ngiat ta in. Pa Pasian aw, nang na hoih hi Topa, nang na lian hi. Tuni in ah biakinn hong zuan zo lo ka om khak uh leh zong dam lo in ah hong zuan zo lote, Topa Pasian aw, nangman thupha hong piaksak inla, Topa Pasian, lungsim damna, kha damna le Topa Pasian, taksa damna, Topa Pasian, nangman nong piaksak ngiat a, Topa Pasian, nangmah lamdang takin thupha nong piaksak a, Topa Pasian, kote mah tawh Topa Pasian, biakpia khawm thei in ah Topa Pasian, ka om theih nading uh a dam lo ka om khak uh leh zong Topa Pasian, a dam lote adingin ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Topa Pasian, nang na hoih hi Topa, nang na lian hi. Tuni in Topa Pasian, na tate kikona Topa hong dawng tawntung ka Pasian nangmah na hi a, Topa aw, tu laitak mah zong ka khangthakte uh adingin ah thu kong ngen ngiat uh hi. Pa Pasian aw, nangman thupha hong pia ngiat inla, Topa Pasian, a diakin ah Topa Pasian, ka tate uh ahi zongin ah Topa Pasian, khangnote ahi zongin, Topa Pasian aw, amaute sangkahna thupha hong piaksak in. Pilna a zon laitak mah zong Topa Pasian, pilna thupitnate a theih theih nading, Topa Pasian, nangmah thupha nong piaksak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Pilna nak nangmah na hihnate, Topa Pasian, nangmah hong zahtak siam, nangmah hong it siam, nangmah hong theisiam tanote hih theih ngiat nadingin ah Topa Pasian aw, ka naupangte tungah, Topa Pasian, ka khangthakte tungah nangmah nong kilang ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, nang na hoih hi Topa, nang na lian hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang kong pia uh hi. Topa, a diakin ah tu laitakin ah pawlpi in ka nei uh hi. Topa Pasian, biakinn thakte mah zong Topa Pasian lunggulh in, Topa Pasian, biakinn thakte mah zong ngelna nei in, Topa Pasian, ngaihsut ngelna khempeuhte Topa nangman na thei khin zo hi. Pa aw, nangman a hoih penpen kote ading nong gelsak nadingin na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, hih biakinn sangin a lian zaw, a nuam zaw, a zat cing zaw lunggulh ung ei. Topa Pasian, hihte khempeuh building lam nadingte ahi zongin ah, Topa Pasian, nangman na nong sep ngiat a, na tate sungah nangman mun hong la ngiat a, Topa Pasian, nangman na nong sep ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, bek tham loin ah Topa, tuhun tu laitak mah zong Topa Pasian, khualzin gamvak Topa nasem tuamtuamte adingin zong thu kong ngetsak ngiat uh hi. Topa, nangman thupha hong piaksak in. Topa, a diakin tu laitakin ah Topa Pasian, pawlpi sung pan a hi zinkhia hi. Siapa ahi zongin ah, sianu ahi zongin ah, Sunday school siamah teng adingin zong thu kong ngetsak uh hi. Amaute om omna thupha hong piaksak inla, cidamin Topa Pasian, a zinkhiat mah bangin cidamin hong tun theih nading, a gel a tumna khempeuh Topa nangman nong kithuahpih nading na hehpihna kong ngetsak uh hi. Pa Pasian aw, bek tham loin ah Topa Pasian, khualzin a tuamtuam, nasem a tuamtuamte adingin zong thu kong ngetsak uh hi. Topa Pasian, state dang a khualzinte ading, Topa Pasian, aw, Kawlgam a zinte ahi zongin, Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak inla, Topa Pasian, nawngkaina om het loin ah Topa Pasian, nangman cidamin Topa Pasian, pawlpi mite tawh ahi zongin ah hong tun theih nading amau maban khempeuh le a tuan ding mawtaw vanlengte khempeuh thupha nong piaksak nading na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, hih lai munah Topa, ka omna uh America leitang ading zong thu hong ngen ung. Topa Pasian, ka kumpipa uh Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Kul le kisam bangin nangmah ama tungtawnin na hong sem inla, Topa Pasian, na kilemna om ngiat dingin ah America leitang sungah hi ta leh, Topa Pasian, mun tuamtuamah Topa Pasian, kilemna om a, Jesu in Topa hi ci-in a theih ngiat theih nadingin Kha Siangtho Topa in nangman na nong sep a, thupha nong piak ngiat nading, Topa Pasian, ka kumpipa uh ading zong thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pa Pasian, bek tham loin ah Topa Pasian, Kawlgam adingin zong thu hong ngetsak ung ei. Kote ka hih uh le ka hih theih uh bangmah om kei. Topa, ahi zongin ah nangmah nei ka hih manun, Topa Pasian, nang ading haksa khat beek zong om lo ahih manin, tuni-in a diakin ah ka Kawlgam mahmah uh a ding a thakin hong kiko ung ei. Topa Pasian, an nek tui dawn a nei lo zong tampi tak om uh hi. Topa Pasian, cih nading thei loin Topa Pasian, nat le satte thuakin ah zatote kah zo loin a omte a ding zong thu hong ngetsak ung ei. Topa Pasian, sangte kah nuamin a kah thei lote a ding Topa Pasian, nangman na thei khin zo hi. Hih lai mun panin ah Topa Pasian, na mainuai hong khatvei hong kiko pha ung. Ka Kawlgam uh Topa, nangman na hong sem ngiat ta in, nangman mun hong la ngiat ta in. Kumpi kiteel nading neihna khempeuh zong Topa, kote in thei zo kei ung, nangmah kong ap uh hi. Kul le kisam bangin nangman vai hong hawm inla, Topa Pasian, lamdang takin nangmah hehpihna ka Kawlgam sungah nong kicinsak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, daihna zong om, na om ngiat ta hen. Topa Pasian, hihte in mihing ci le sa tawh hih zawh hi lo ahih manin, Kha Siangtho nangmah huhna kong kisam uh hi. Nangmah a lamdang takin ka Kawlgam sungah na hong sem a, kumpi dingte zong Topa Pasian, nangman nong teel ngiat a, nangma deihna bang nuntak zawh semsemna ka Kawlgam le minam dangte Topa, gam dangte nuam a sak kikna uh, Topa Pasian, ka Kawlgam ka leitang uh Topa, a thakin hong puahpha inla, Topa Pasian, nangman na nong sep ngiat nading na hehpihna kong ngen uh hi. Topa, lungdam ung ei, tuni biakpiakna hi ciang tonpih na hih man ka lung uh dam hi. Topa Pasian, den ciangin a kisa ding Topa Pasian, aw Topa, nangma min phat nadingte ahi zongin, Topa Pasian, den ciang a kigen ding Topa, na kammalte ahi zongin ah, Topa, nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni-in Topa Pasian, biakinn ka paina uh mawk suak het lo a, Topa Pasian, nangma hoihna khat teitei tawh Topa, inn lam a ciah dingin ah, na tate a neu pen pan a lian pen tawh a thakin thupha hong pia ngiat ta in. Ngeina bang hi het loin Topa, nangma hoihna, Topa Pasian, la tungtawn ahi zongin, na kammal tungtawn ahi zongin, Topa Pasian, nangman na khat teitei tawh na tate hong hopih kim inla, Topa Pasian, a lamdang nangma hehpihna pawlpi sungah nong kicinsak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Lungdam ung ei Topa, na hehpihna phat ung ei. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh tang ngiat ta in. Jesu khat bek min suangin thu hong ngen khawm ung sang Topa aw. Amen. I vekpi in ah tu nawn lo in ah worship te sam ziahziah nei ne. Halleluiah. Topa hoih hi ci ni ei, thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih. Khut beng ziahziah. Topa hoih hi. Halleluiah. Tuni in ah khuahun kikhelkhel, ahi zongin ah tu laitak guahzu kikhawm bang pen pai thadah pian, ahi zongin Topan hong tungsak veve. Tua i Topa tungah khutbetna pia ziahziah ni. Halleluiah ci ni. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah Pasian nang hong it hi. Amen. Zawng a lian 3 a neu 16 ah, Pasian leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna hong lak hi. Halleluiah. Tua kammal, Topa kammal khutbetna pia ni ei. Amen. Tua ahih manin ah nang le kei hong it a, Topa in ah hong khual mete hong hehpih den Topa ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam. Maitai siusiau ni, kua nui phot ve ua, na gei a te na nuihsan ua. Nui siusiau phot dih ni. Halleluiah. In tua hoih Topa phat khawm ziahziah ni maw. Tuni in ah na lungkhamnate Topan thupha hong pia ngiat hen. Na giautaunate Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah innkuan sung ahi zong, nasepna ahi zongin ah, na vaksuk na vaktohna ah haksatna tampi tak om ding, tuate khempeuh phatna sungah Topan tuisuaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei le ei i kim i pamte Topan ah thupha a piak theih nading bang ciap. Na gei-ate thupha na pia un, mete na galte na it un, hong bawlsiate thupha na pia un ci mawk ahi ve. Ei thu-um mite pen tua dan hi in ah, tua ahih manin ah mi a tawh kibang lo lian se ahih ciang a, tua pen hamsa, ei a umte a ding hamsa vet lo maw. Halleluiah. Pasian phat khawm ni maw, na khempeuh a hoih Topa phat khawm ziahziah ni, khut beng ziahziah ni. khempeuh hoih. Ka nuntakna ka lungngai-a, hih ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna pupa neipa, ka mailam ding gelkim zo. Hey! Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih. po, amen. Lui hiuhiau ding. Halleluiah. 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 Nakpi na sa ye ye ye. Hey. Halleluiah. Hey, hey, halleluiah. Oh, oh, oh. Halleluiah. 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 Nuam ei mete guai. A phattak Topa hi. Topa min phat khawm ziahziah lai ni maw? Suak taktak a phat ziahziah ni maw? Khut beng ziahziah ni. Jesu vanglian, vanglian lamdang hong tuuno si. San sung ah Jesu vanglian, hi kei hong suakta sam, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong piangsak, tua sisan in midik misiangtho hong tak. Tua hi kei, tua hi kei hong suak. Hei, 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 hei. Tua hong suaktasak Jesu hi, phat ziahziah ni. Hauna le ka damna. Hei, hei, hei. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong piangsak, tua sisan in midik misiangtho hong tak. Oh, halleluiah. Hei ya, hei sala. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hei, Topa phat khawm ziahziah ni ei. Oh, i awte gingsak lo in ah, lungsim takpi tawh Topa phat ziahziah ni. Hei ha, hei ha. Oh, Jesu hong itna le i Pa Pasian hong hehpihnate bangzah lian hiam aw. Ute naute, Topa phat khawm ziahziah ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Hei ha, halleluiah. Hei salamari, hei aramari, hei halleluiah, amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah, salabandari sirinde. Hei ya, halleluiah, amen, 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 halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, salabababa. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong piangsak, tua sisan in midik misiangtho hong tangsak. Aw Topa, ka lung uh dam lua hi. Aw, nang hang bekbek hi Topa. Na mainuai-ah kilawmna nei kei ung ei Topa. Kicinna khat bek ka nei kei uh hi Topa tuni-in. Nang hang bekbek hi ei, nang hang bekbek hi ei. Hong it lua ci ei Topa, hong hehpih lua ci ei. Nuam lua ung ei, halleluiah, salabababa. Halleluiah, Jesu nangma min phat. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha, tua si hang bek, tua si hang bek ka kha tawldam dana teng dana. thihna hangin kote lungdam lua ung ei Topa. Aw, tuni-in ah ngah ding zong kilawm kei ung Topa. Aw, nangmah nong tatkhiatna hangin kote midik mipha ka hi uh hi. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in lungkhamte lungnopna tawh i lam hong zuansak ta in. Aw Pa Pasian, cih nading thei loin beidonna tawh biakinn hong zuante nangmah in i lam hong cidam le khamuang tak le lungnuamsa in lam hong zuansak ta in. Halleluiah, halleluiah, Topa. Halleluiah. Halleluiah, Topa, tuni-in ka lung uh dam hi. Nangma ompihna bek mah nuamsa ung Topa. Tuni-in ah na tate Topa, ka ci ka sa uh zong gim ding hi. Ka lungsim uh zong gim ding hi Topa. Himah ta se leh nangma nong hehpihna kiam ngei lo hi. Nangma nong ompihna kiam ngei lo hi. Leitung ci le sate thanem kha mah nuam Topa. Ahi zongin nangma nong hehpihna in kiam ngei lo hi. Bei hun zong nei ngei kei Topa. Ko mihing lam panin ah Topa aw, ka tehkak thei zel uh hi. Tuate khempeuh Topa nangmah in ah hong maisak in ah hong hehpih in, tuni-in tha hong guan zel Topa na min kong pahtawi ngiat uh hi. Tuni-in ah Topa Pasian, a kicing lote hong kicingsak hi teh. Aw Pa Pasian, nangmah a gina lo pente zong a gina hong siam Topa hi teh. Pa Pasian, nangmah hang bek ahihnate tuni-in na tate in ah lungnopna khamuanna tawh inn lam hong zuansak ta in. Nangma phatna sungah nong ompih manin ka lung uh dam ngiat hi. Topa, nangma kammal hong kipulak khia ding ahi zongin, Topa Pasian, nangma sathau nilh ka siapa uh ahi zongin nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw, kote ading kitangsamte Topa nangmah in hong pulak khiasak ngiat ta in. Kha Siangtho in mimal kim tungah na hong sem ngiat ta in. Hih thu khempeuh lungdamna lianpi kong Jesu min tawh na khut sung ki-ap kei ung Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah ni. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in: Sawm lohpi-in ahi a, theih lohna hangin ahi zongin, mi khat a that khapa a tai theih nadingin Moses tungtawnin nang tungah kong gen bukna khuapite teel in. Phulapa kiang panin note adingin tua khuate pen bukna hi ding hi. Hih khuapite khat peuhpeuh ah amah tai-in khuapi kongpi tumna ah ding ding a, tua khuapi upate kiangah a thu gentel ding hi. Tua ciangin amaute in khuapi sungah amah paipihin amah mun khat pia ding a, amaute tawh amah omkhawm ding hi. Tua ciangin phulapa in amah a delh leh tua pa tungah mithatpa pia lo ding uh hi. Bang hiam cihleh Amah in theih lohna hangin a vengpa thatin a beisa hun sungah ama tungah galneihna bangmah nei lo hi. Thukhenna thuak dingin mihonte mai-ah a din mateng le tua hun laitak a siampi lian penpa a sih hun mateng tua khuapi sungah amah om ding hi. Tua khit ciangin mi that khapa ama khua, ama inn a hong taikhiatna khua-ah pai kik thei ding hi, ci-in gen in, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in Naphtali mual tung gam sunga om Galilee gam sung panin Kedesh khua, Ephraim tung sungah Shekhem khua le Judah mual tung gam sungah Kiriath Arba, Hebron a cihna khuate a tuam koih uh hi. Jericho nisuahna Jordan gal khatah Reuben minam sung panin mualzang sehnel gama om Bezer khua, Gad minam sung panin Gilead gam sunga om Ramoth khua le Manasseh minam sung panin Bashan gam sunga om Golan khuate a seh uh hi. Hihte pen Israel mi khempeuh le amaute lakah a peem khual mi adingin sawm lohpi-in mi khat a that khapa pen mihonte mai-ah a din ma-in phulapa khutah a sih loh nadingin a tai theih nadinga a kiseh khuapite ahi hi. Pasian in a simkhia mimal kim ahi zongin i simkhiat Lai Siangtho tawh hong hopih ngiat ta hen. Jesu i bukna khuapi ci-in a thulu hong teel ing. Bukna khuapi, tuna i Lai Siangtho simna sungah bukna khuapi mun guk om hi. Kedesh, sanctuary, Pasian tawh omkhop theih nading, amah nuamtaka i biak theih nading mun bukna khuapi sungah om hi cihna hi zongin, Golan, Pasian tawh lungnuam takin om ding, lungtai takin, rejoicings, Pasian tawh lungnuam lungtai kipak takin om ding. Ramoth, a sang, a mun, a bitna mun hong koih ding. Shekhem, i haksatna, i vai tuamtuamte hong puakpih ding. Bezer, ei hong cing hong kem ding, hong hung ding kulh bangin ah, fortress, i kum ei teng hong hung ding, gal hong paina panin ah kulh kongpi bangin ah hong dal ding. Hebron, amah tawh fellowship, communion, nuamsa an ne tui dawn khawm thei ding cih tua ngimna tawh a guk, khuapi guk Pasian in ah Joshua a na teel kiksakna hi Lai Siangtho simna panin ah mu thei hi hang. Hih khuapi in ah bang gen citciat hiam cih leh hehpihna thu, hehpihna thu i a matai, a matai thu. Topa Jesu in ah eite adingin hong sih nang, eite adingin i buknapi ahih nang, Pasian in ah idea ahih kei leh a plan khol dikdek a na hihna tua hong gen hi. A step khat hong khan ma ci ni ahi. A step khat a niamzaw ci ding hiam? I Lai Siangtho sungah dena i simna om mah bangin ginkholh lohpi, kiging lo, ahih kei leh accidentally geel lohpi a mawhna bawlna, hihkhialhna hangin ah, a piang thute hangin ah a kisi thei ding hi a, tua lai mun pan a suahtakna i ngah theih nading. Hih hun sung pen dena i cih Joshua-te i hun lai-a ngaihsun leng, Israel-te in ah law khat na nei in ah, justice system ci, Israel's justice system i theihsa mah bangin ah, mihing khat in ah na mit hong suksak leh tua hong supa i a mit sukik ding, an eye for an eye. Miat long ta long yin, miat long ta long chin. Mawk ai ve. Hammurabi upadi a zong sin maw taw, i tan bangzah lai hia, tan 6 lai hia, tan 2 lai hia. Tua lai zong sin. I mit, mi langkhat, mi khat in ah i mit hong suksak leh ama mit sukik ding. Tua pen upadi hi mawk ai ve. Taya. Taya mi a ta de. Thuman hi. That is justice. Maw taw. Tua hun hi mawk ai ciang a, ma hun a misuam lum khat pa pen a nungah thuman le thutang a bawl ding khat in delh kik ding cihna hi mawk ai ve. Phul a pai cih. I Zomi sungah zong om ai na. Zomi sungah ken ka phawk hi a, nidang in ah i sanggam i unau khat, gentehna bangin ah hih i sanggam unau sung panin ah, a thahoih a khang lai, kum 20 gual khin deuh, a thahoih a khang lai ahih leh, a tua a phu la ding pa in ah a putek khong a phu la lo. A tua a phu lak ding pa bang a thahoih a khang lai ding ngak hi ngeu ai ve. Kum 20 gual a thah lup ai le bang ci, kum 20 gual a phu lak nading ten ta ai kei le sanggam a neih ding ngak gige na bang, tua tun takte phu la pan mawk, phu lak lo. Phu lakna tua pen thuman le thudik thutang hi cih ma hun a ana om. Accidentally. Hin, tua dan ahih ciang a, na khat peuhpeuh i sukkhial, i bawlkhial ahi zong phu hong kila ding hi mawk ai ve. Gentehna bang ahih ciang i biakinn ah, i biakinn puahpuah i tak ciang a kahlei khung in, kahlei khat tawh i kahlei hong puk in, hong deng lum mawk leh khat, a tua kahlei khung pa pen phu lak ding hi mawk ai ve. A kahlei khung pan a kahlei puk, a kahlei hong puk dingin khat deng lum ding cih ama i gelkholh hi lo. Ahi zong bang ci, mawhbaang hi mawk. Tua banga a mawh mite in zong suahtakna ngah tuan lo a, a nungah a delh ding, a zui ding, tua banga a thatlum pa, a thatlum nu ding, phu la ding khat om ahih ciang a, tua bang hun tak ciangin ah tai vilvel dingin ah koi lai-ah bu ding hiam cih Pasian i gelsakna. Tua hun takte hih, aw, hih lai munah khuapi gukte ah amah tawh a kinai penpenna munah tai ding hi ci. Tua lai munah tai leh tua sung munah kibuk theihna, phu la pa in ah lutkhuan ngah nawn lo hi ci. A genpih in ah, hih ni sungah bang om hiam cih leh i ngaihsut dingah i tuahkhial, i bawlkhial om takteh tuhun tawh ngaihsun leng, matayabu, aina, i hih tektek hi lo. Dena kahlei puk i khat i hong sukkhial ding i gen mah bangin ah, i hih tektek lah hi lo a, i lawn tektek lah hi lo a, bang dingin ah sihna tuak ding, phulakna tuak dingin ah kilawm lai zang hiam? Ahi zongin ah Israel-te i upna le amau i zuih a thukham lian ah hih nu hih pa pen sihna tuak ding, dan tuak ding, phulakna tuak dingin ah kilawm hi. Ahi zongin ah tua hun laitak Pasian in ah, aw, amau a dingin ah hih bangin ah a khialkha mite, a khialkha mite sawm lohpi a, theihkholh lohpi a, a gamta khialte a dingin ah bukna khuapi bawlsak ni cih Joshua tungah na na gen gige hi. Hehpihna i cihcih tua kilawm lo, sih nading panah a piang, dan tuak ding, aina, dan tuak ding upadi, Israel mite i a upadi lian uh tawh thah tuak ding pa pen suahtak nading Pasian in a gelsakna. Bukna khuapi sungah a buk khak liantak ciang suahtakna a ngahna. Ama i kikep zawh le ama i hihzawhna hang ahi lo a, tua mun sungah, bukna khuapi sungah a lut hilhialna hangin ah suahtakna a na ngahna i Lai Siangtho in ah hong na gensak hi. Hih Joshua lian 2, Joshua lian 20, a neu 2na le 3na ah gen lehang, hih bukna khuapite in bang hong pia hiam cih leh, a si ding kim lai, lametna a nei nawn lo, i nungah hong kisul zuih kim, hong kisul zuihzuih ding kim lai pen Pasian in ah lametna hong pi khuapite hi ci. Lametna khuapi guk Pasian in ah hong bawlsak hi ci. Hih buknate in ah bang hong phawksak hiam cih leh, hehpihna siksan, Pasian i hehpihna, si dinga a kilawm, si dinga a kilawm mite, aw, hih bangin ah a gamta khial mite, tuate pen hehpihna siksan. Pasian in ah ei hoih man hi lo, i bawl man hi nawn lo. Amah ngiat in, Joshua bawl in, hihte hoih man hi lo. A si ding pen bawlsak in. Phu le pa tawh a kitalsik kul nawn lo dingin ah, amaute i buk theihna dingin ah khuapi bawlsak in, teelsak in, a ci ngiat. Tua hi kei leh bang ci, phu le pa tawh kitalsik in ah kimu ding hi leng sihna tuak thei ding. I zawh leh si lo ding. Ahi na, i zawh kei leh si ding. Ahi zongin Pasian in ah tua munah hong kitalsiksak nawn loin, phu hong la ding pa tawh hong kitalsiksak loin, aw, hih lai munah bui siat aw. Phu le pa tawh va kitalsik in ah zo mah ta lehang, a kikah phu la hong pai kik leh i lelh hun hong tung veve ding. Ahi zong tua hun mun laitakin, tua hun lian laitakin ah Pasian in na buk nading uh hong gelsak ning ei. Aw, ka hehpihna tawh i sungah bu vo. Tua bangin ah khuapi hong gelsakna, tua hong gen nuam hi. Hin, tua bukna sungah a bu lo, tuhun tawh gen leng, hehpihna sungah a lut lo pen mihai sihna hi ci tua. Hehpihna sungah, hehpihna, dena khuapi om gige napi in ah, buziau theih napi in, tua sungah na lut kei leh, lut theih nading om in na sih lawh leh mihai hi teh ci. Hehpihna hun sungah om in, hehpihna sungah i lut ziau kei a, gupna i ngah kei leh a hai sih ding hi ta ve. A pil dingin ah Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Hehpihna sungah lut ziau ding. Hih pen koi pana ngah theih hiam cih leh i Lai Siangtho sungah Samuel nihna lian 3 panin ah sim lehang, tangthu khat na om ahi ve sungah. Mihai sihna ci, Abner pen mihai sihna si hi ci ci ciat. David in la na phuah. Hih sung sungah, hih sungah sim lehang, Saul kumpipa hong sih khit takteh, David le Saul i galkapte kawmkalah, innsung vai ci ni ei, David mi le Saul i mi vai, Saul i galkapte vai kidona hong om, mete, bei theihna lo, kitotna om om lai-in, tua sung munah David galkap mangpa Joab, tua le Saul i galkap mangpa Abner, Abner in a pu si tai ciangah gal le la na tai sam ahi ve amah zong. Ahi zongin tua lai munah Abner a that lum nuam a, Joab i a nau Asahel, Asahel pen manlang mete. Manlang kipei zialzial thei in deldel deldel dan ahi ve. A deldel le Abner in ah bang hong deldel ken hong suleng, hong suleng man ding hi teh, kileh in delh teitei. Tua le a tawpnate bang Abner in ah a vik le vik khial ahih cianga na sih lawh ahi ve. Asahel in sih lawh. Tua ahih cianga dena i cih dan mah bangin ah Asahel pen Abner in ah that lum nuam lo napi in ahi zong Mapan va delhdelh, va delhdelh lai ciang a vik le vik khia lai cianga epna pen sawm lohpi a, a sel a thahlup sawm lohpi a bangci tualthat pa hong suakta. Israel-te i ngeina ah, ma hunah ngeina ah tualthat khial, khut khial ahih maninah sihna, a sanggampa le David i u le naute inah ama nung zui ding inah phulak ding hi ta hi ve. Tua pen aman a upadi uh, Israel-te justice system thei lua ahih cianga ka tai mengmeng kei leh, ka tai mengmeng kei leh phu hong kila ding hi, sihna tuak ding hi ci thei ta ahih cianga hih a khutkhialna pana a buk nading mun zonginah tai. A taiteh dena khuapi guk lakah khat ahi Hebron khuapi hong tung sam ahi ve. Hong tun takteh ci mai ni ei. A tangthu a tiseina a thei nuam tenah sim kik nin maw. Tua mun pana Joab le a galkap tangin va delh in, a delh takteh hih Abner pen, Abner pen tua Hebron khuapi gei tung khin napi in khuapi sungah lut loin Joab in samin tua laimung khuapi kulhnawl paninah dawtlum hi ci. Hih thu a zak tak ciangin, David in a zak tak cianginah hai sam ci ei maw taw. Mihai sih bangin na si lawmlawm hi Abner aw. Samuel nihna lian 3 a neu 33-na. Pilvangin a om hi lecin pusuak hei hai lo ding cina, tua khuapi sungah lut ding cina, tua sungah kibu lecin na sih nang om lo hi, kuaman phu hong la thei lo ding hi. Phulak khuan ngah lo hi tua sungah. Bukna khuapi sungah lute. Tua hanginah, aw, mihai sihna in a si hi ci ei Abner aw. A thu le la na theih loh man hi kei ei. Na kibuk nading, nang a dinginah a nuntak theih nading khuapi om lo hi peuhmah lo a, na theih loh hi lo a, tua lam a zuanin a tai mah hi cina, bang dia tua nang a dinginah bukna khuapi sungah lut lo na hiam? Na sihna pen tua nang i na lut lohna, na hai gamtatna hanginah a si na hi lawmlawm a, David inah kahna tua gen hi. Hin tuna ciat khatna ci, ciat nihna hehpihna i cih denah i cih mah banginah a nihna bang om hiam cihleh, hih khuapi sung limlimah mawhna khialhna i bawl takteng mimal kim i lut zawh nadinginah hong gelsak hi ci Pasian in. Amen. I gupna thu tawh, hehpihna tawh i genkak tak cianah hehpihna sungah a lut zo gai dinginah Pasian in hong bawlsak hi ci. I lut kei leh ei a dinginah a tuam bek hi ci. Bang hanginah khuapi guk teel sese hiam cihleh, Israel-te i gam nisuahna lam le nitumna lamah amau tawh a kinai thei penpenah tualthahna le tatkhialhna om tak cianginah a nai thei penpen, a manlang penpenah pai ding, tua hileh buman ding hi ci. Suahtak theih nadinginah Pasian inah hong gelsak ahihna i khialh i mawh takteh, hih sung munah denai cih mikim a ding in a kipai thei i cih mah bangin Joshua lian 20 a neu 9-na sungah minam dang Israel mite bek hi nawn loin Israel mite i ompih salsilate hi zongin a tuamtuam gamdang mi khatpeuh inah tualthahna, gamtat khialhna om leh tuate in zong bukna khuapi sungah lut thei hi. Pasian Topa Jesu inah mimal kim a ding deidan nei lo a hong lutsak theihna. Israel mi hi kul se lo, Gentile mi zong lut thei, pemta zong lut thei. Dena Abner, i gen mahmah Abner galkap kumpipa zong Galkap mangpa zong lut thei, kumpipa zong lut thei. Kumpi ahi lo, nautangte zong mihai, mipil, mihau, mizawng, pasal numei, mivom mikang, tua lai muna bukna khuapi ah a lut nuam peuhpeuh lut theih nadingin ah Pasian in ah lampi a honsak hi in ah, Joshua lian 20 a neu 9-na, kuamah hehpihna sunga lut ding pen deidan om lo hi cih tua a thakin ah, ahi bukna khuapite in ah gen leuleu hi. Hih bukna khuapi pen koi bangin ah gelsak lai hiam cih leh a lam gil mahmah ding hi ci. Bukna khuapi ci ahih ciangin ah i pai theih nading, gam sung a vakten thei lo ding hi vang maw taw. Lam gil lo khat i lampi mang ding hi ciangin ah i painopna bukna khuapi tung lo ding. Tua ahih manin ah hih bukna khuapi omna limlim ah lampi gil sinsen ding hi ci. Tel sinsen ding. Ka pai nading bukna khuapi lampi ding hi. Hih pen a kipai loh zawh sawt in cih kitel mialmual nawn kei, guah na zu in, buan na tam in cih bang kingah lo. Hih lam pen a hun zui in ah puahpha, puahpha in ah kitel gilsak sinsen uh hi ci. Gil sinsen dinga koih ding. Tuate i pai takteh bang om ding hiam cih leh, hih pen lam kawi a om takteh, veilam a kawi o, hih pen bukna khuapi lam ding hi ei. Veilam a na kawi nadingah lampi lak ding hi ci. Veilam a kawi ding. Lamka nih om leh koi lam a kawi ding? Thei nawn lo. Tua munah signboard kisuang ding hi ci. Hih lam pen bukna khuapi ding hi, refuge, city of refuge. Na buk nading khuapi lam hi, lampi hong lak, hong hilh sitset ding hi ci. Thuhilhna lian 19 neu 3-na sungah i pai nading mun hong lak ding hi ci. Bukna khuapi sungah ei a lut khinte in ah tua signboard a puakpuakte hi ta ve le. Amen. Bukna khuapi ah mimawh mikhialte, bukna khuapi a zuan nai lote a dingin, aw, hih lamah bukna khuapi om beh, signboard a suan saksakte. Tua munah a tung tai ve. Bang kisam leuleu hiam cih leh, kongpi kihong den ding hi ci. Bukna khuapi, hehpihna sungah i lut pen hehpihna kong na kikhak lo dingin i taisim in ah kua kua bang mawhna, mawhna lian na hi zong nang a ding tua bukna khuapi a zuante a dingin ah kongpi kihong den hi ci. Amen. Ei a dingin ah hong kihonsak den ding. Tua ciangin ah a pai peuhpeuh thu sit dingin ah nolh phot ding hi lo. Lutsak pah dingin ah bangci, a nungtakte thukhenna kibuk nai phot ahi ve pen. Lampi dungah bang om hiam, bang om lai ding hiam cih a lampi pen a neu tiautuau kingah lo. Lampi pen pi 40 le pi 8 zai ding hi ci. Pi 40 le pi 8 zai ding, gol mahmah dei ve. Tua lai munah tai ding, bang hangah tua bangah tai ding, lampi kitel ding, tanzau ding, pai nop ding, pai haksa lo ding. Hehpihna sunga a lut kha ding peuhpeuh a dingin ah, lam haksa dingin ah Pasian in ah hong bawlsak lo hi ci a gengen ahi ve. Hih lam, tua sungah bang om lai ding hiam cih leh, i lampi sungah mualbo bangin ah hong nawngkaisak thei ding, hong tuksak thei ding, tuate kikoih lo ding hi ci. Lui a om leh tua luite pen lui kan kul ding ahih manin ah lei bawl sa sitset in ah kikoih ding hi ci. Lei bawl lo kingah lo hi ci. Bukna khuapi kawmkal i paina lampi dungah i lampi pen zolsak ding, tanzau ding, haksatna hong nawngkaisak ding luite om lo ding hi ci. Bukna khuapi sungah i lut tak ciangin ah i omna, i om nang, nang i, kei i, i khial tak ciang awi sung munah na om nadingin ah hong kikoihsak ding hi, hong kibawlsak ding hi. Tawlkhat sung hong kikoihsak ding hi. Bukna khuapi omzia, oltakin ah lut theih nading a gelna hi. Mikim a lut nuam peuhpeuh lut theihna bukna khuapi ah Pasian in ah hong gelsakna hi ci. A thumna le ka tawpna, Topa Jesu i hehpihna lim hi i cih mah bangin ah, hih bukna khuapi a a kibute in ah bangtan vei kibu thei hiam? Leitung thu in ah a gen uh takteh, hih bukna khuapi sungah a kibu thei pen siampi lian pen pa i sih dong. Gentehna bangin ah den ah epna thu i gen lai-in ah Hebron lian ah a na lut hileh, a khua sungah na lut hileh, Hebron ah bukkhuan ngah dingin siampi lian Hebron khua a a sem siampi lianpa a sih tak ciangin epna zong suahtakna ngah dingin a phu kila nawn lo ding hi ci. Siampi lianpa i sihna hangin ah suahtakna, tua bukna panin ah, bukna khuapi panin ah pusuak thei ta a, tua ciangin ah phu hong kila nawn lo ding hi ci. Amen. Bang ciangin ah suakta ding. Hih in ah bang thu gen hiam cih leh Topa Jesu i hong sih nading, mimawh mikhial i hih laitakin Topa Jesu khatvei hong sihna tawh tawntung suahtakna i ngah hi ci. Aina, hih khuapi sungah a bupa in ah a siampipa a sih takteh suahtakna ngahin tua bukna panin ah tawmvei sung, leitung a nuntak sung suahtakna, mawhmaisakna ngahin Topa Jesu hun, hehpihna hun takteh Topa Jesu singlamteh tungah khatvei hong kipiakna hangin tawntungah suahtakna ngah hi hang. Pasian minthang ta hen. A kilamdanna tua hi. I phu lapa hong pai nawn lo ding a, aina, i mawhna i khialna hangin ah phu lapa khutlum panin ah i sih nading panin ah Topa Jesu in ama sihna tawh bittakin khuapi sungah hong lutsak hi. Amen. Nuamtakin ah suahtakna hong pia hi. Jesu sungah i tuk takteh i tai nadingin ah i mun om ding hi ci. Aina, i mun, munna ngah hi hang. I khial tak ciangin ah bitna, safety nei thei hi hang. Inn, buk nading om nading i neih loh takteh inn thak, inn nuam hong pia i bukna Jesu hi ci tua a gen nuam hi hang. Ka tawp nadingah hong buaisak thei mete hi, a aw khat tawh thukhupna nei nuam ing in ah hong buaisak thei kei. Sawltak a lian 13 a neu 39-na, tua tham loin Jesu a um mi khempeuh pen Moses thukham in a suahtaksak zawh loh mawhna khempeuh panin a suakta ahihna thu na theih ding uh ahi hi. Dena i cih thukham, thukhun, Israel-te i thukhun, aina, a tuamtuam, tua hun panin ah i suahtak, tua teng khempeuh panin ah i suahtak theih nadingin Pasian in ah eite adingin ah hong gelsak hi. John a lian 8 a neu 3 pan 11-na sungah en lehang, mawhna a bawl laitakin ah, pasal tawh a lupkhop laitakin ah a kiman numeinu en lehang, hehpihna thu dena i gengente pen unintentionally, ginkholh loh, lamet loh, bawl sawm lo a piang hi. Hih sung munah bang om hiam cih leh i bawl sawm lo bek hi lo. Pasal tawh a lupkhop laitaka a kiman ahih ciang a ginkholh lo dei hi lo dei ve hi. A geel, a bawl tektek. Maw taw, i ngim, i geel, i sep tektek mawhna, tua panin ah zong Pasian in ah hehpihna hong pia to ahihna step khat khangto ahi ve. Dena pen leitung Tun a step khat hong kahto ahi ve, Topa Jesu hun teh. A tangthu i theihsa, laisiamte le thukham hilh Pharisee-te in ah tua nu a muh takteng hong man. Hong man. Thukham hi leh sih nang vive ahi ve maw. Jew-te thukham hangin ah, den ah Jew-te thukham hangin ah ginkholh lo a, a si ding, a si ding pa suang tawh denlup ding phulakna. Tuni sung mah Jew thukham mah hong omto leuleu. Mosi thukham tawh, numei tawh a mawh, pasal tawh a mawh laitakin ah suang tawh denlup ding. Topa Jesu zong hih sung munah a suakta lo dingah amau a na sa uh ahi ve. Nam nih a awk lian dinga, tua hun laitakin ah, hih hun laitakin ah, Jew-te pen Romans law i ukcipna hun sungah om laitak uh ahih manin ah, Romans law in ah tualthahna pen Roma galkapte lian bekin a nei. Thahkhuan a nei. Aina, thahkhuan a nei. Pilat mang panah Topa Jesu a mawhna mu loin khahkhia nuam napi-in, khahkhia nuam napi-in ah bangci, mahten that nuam teitei, ahi hangin ah Jew-te in ah thahkhuan nei lo. Mi thah theihna pen bang, Roma galkapte kiang bekah om ahih manin, tua munah aw thahkhuan theihna om. A nihna, i sungah Topa Jesu a mawhmatna mete a tangthu i theihsa mah bangin, Topa Jesu in ah tua mawhnei pasal tawh a mawh laitakin a kimanpa, a kimannu a mai a tun takteh, thatlum vo ci leh, thahlup theihna aman a meng piak khuan ngah lo ei maw Topa Jesu in. Bang hang, mihing thah theih nading thukhentatna piak theihna pen aman authority vangliatna pen Roma kumpite sung bek a om ahih manin, Topa Jesu in Roma kumpite i a langpang hi lian ding ahih ciang, Topa Jesu pen mawhbang ding tua sung munah. A nihna en leuleu leng Mosi thukham in ah numei tawh mawh lai ah, pasal tawh mawh lai a, a kiman pen suang tawh denlup sinsen ding hi mawk. Tua leh Topa Jesu in ah khahkhia hiau mawk leh, khahkhia hiau mawk leh Topa Jesu pen Mosi thukham zui lo suak ding. A suahtak nading om lo hi mawk ve tua thukhenna Topa Jesu zong. A numeinu zong suakta lo ding. Topa Jesu zong suakta lo ding. A koi zawzaw, a koi zawzaw, a teel zawkzawk tawh a si ding hi. A awk ding hi mawk ahi ve. Hih sung munah Topa Jesu in ah a hehpihna, a lah theihna ci ni, hehpihna a nei leh thukhamte tungah thuneipa ahihna hong kilahna. No teng lak panin ah mawhna a nei lo pen a suang tawh deng masa un. Suangtang deng masa un, suang tawh deng lum masa un in uh. A mawhna hong kiphawk, hong kiphawk in ah a vek uh a bei. Vek uh a bei. Tua khit teh a numeinu le Topa Jesu bek cian lai. Hih sungah Topa Jesu i, Topa Jesu bek cian lai in, Topa Jesu a cian takteh tua numeinu pen a mawhbang nawn lo hi lo ahi ve. Suang tawh denlup dinga mawhna mah a bang a nei lai mah hi veve. Tua sung munah Topa Jesu na om in, thukhenna a thuak veve ding pen mawhna a nei lo Jesu om lai, thukhamte tungah thuneipa Topa Jesu om gige lai in, tua lai munah Topa Jesu in ah thu na khen lo hi tawh nu. Thu khen, thukham bangin ah thu khen dingin ah suang tawh denlup ding. Topa Jesu in ah ama i sianthona, mawh nei lo ahihna, thukham tungah thuneipa ahihna aman tua lai munah zatkhuan nei ve. Ang Topa Jesu in bang ci? Kuaman na mawhna hong mu nawn lo hiam va ci a in, ken zong mawhmaina hong pia ing. A mawh lo hi lo, bang ci? Mawhmaina pia va ci a in. Sin no more, mawhna bawl nawn ken. A si ding kim lai, aina, i bawl tektek mawhna a si ding kim lai. Topa Jesu in bang ci? Thu kong khen kei ding hi. Nang a dingin ah hehpihna ka nei hi. Hih na mawhna hangin ah singlamteh tungah kei ka si ding hi. Mete, hehpihna kong pia ding hi. Hehpihna na ngah ding hi. I mawhna, i khialhna, dena khuapi banga i bukna, tua lai munah i khialhnate zong Pasian in ah a hehpihna tawh hong tankhia ahihna. Tuna a i gen Johan a lian 8 a neu 3 pan 11na sungah i genna mahmah hi. I mawhna a om hangin ah Pasian in ah mawhmaina hong pia, amah a siangtho a na hihna a hong gen, a hehpihna hong lahna, tuate in ah hong phawksak hi ci. Hih in khuapi thukhupna gen leng. Topa Jesu hun teh, ma hun lai-in ah khuapi ah tai kul a, mawhmaina le sih loh nading. Topa Jesu hun tak ciangin ah Jesu kiangah i tai ding kitangsam ta hi. Amen. Ei hun tak ciang khuapi ah tai kul lo a, Jesu kiangah humility, kikhiam, i lungsim khiam, lungnem, mete Topa Jesu kiangah i zuat hun, tua hun pen, tua i zuat nak leh hehpihna in ah den a i cih, i a dingin ah haksa khat zong om lo. A haksa lo, a baih penpen i kahtoh ziau ding, mete, i san ziau ding, i lut ziau ding, Topa Jesu in ah tua dingin ah hong bawlsak hi. Kuamah a neu a lian, mawhna lian e, mawhna gol e, mipil e, misiam e cih lo, mi khempeuh i pai theih nadingah hong bawlsak Topa Jesu ei a dingin ah i bukna khuapi hi cih tua a gen nuam hi hang. I genna khempeuh Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Ka nuntaknate hong kem ka biak uh Pa Pasian, tuni in ah kikhopnate nuamtakin nong zawhpih manin lungdamnate hong pulak ung. Mawhnei mikhial ka hih laitak nangawn un ah na itnate hong lakin kote hong tan a, Pa Pasian, na hehpihnate mimal kim tungah nong lah manin ah lungdamnate hong pulak ung. Na hehpihna sungah lut ding, mimal kim in ah Topa hong seh leh a lut zo ding, a lut ding, a lut nuam dingin ah mimal kim hong bawl ngiat ta in. Jesu min siangtho tawh thu teng khempeuh kong ngen uh hi, Pa Pasian aw.